Słuchajcie, na pewno macie takie momenty w życiu, że jesteście bardzo głodni i myślicie sobie tak, ale bym sobie zjadł takie pierogi z pieczarkami i mozzarellą bez substancji konserwujących, bez wzmacniaczy smaku, bez sztucznych barwników, masa netto 300 gram. I tak się przypadkowo składa, że ja tutaj śmiesznym trafem mam właśnie takie pierogi. Były już chińskie gejozy, były cuda na kiju, a dzisiaj normalne, chrześcijańskie, polskie, lidlowe pierogi z pieczarkami i mozzarellą. Zobaczymy, czy stan rzeczywisty będzie się zgadzał z tym, co mamy pokazane na obrazku. Także oczywiście, najpierw tradycyjnie woda. Jak woda, to i ogień. Pszt. Słuchajcie, nie wiem co wy o tym myślicie, ale przynajmniej do mnie hasło gotować około 3 minuty nie dopuszczając do wrzenia. Gotować 3 minuty nie dopuszczając do wrzenia. To tak jakby współżyć, nie dopuszczając do stosunku płciowego. Ja tam nie wiem, o co im chodzi z tym gotowaniem, nie wrzeniem. Ja kończyłem liceum, a nie pierogologię. Ale uważam, że każdy dorosły facet powinien w miarę potrafić ogarnąć pieroga. Dobra, pierogi zatopione. Teraz 3 minuty. Objawem tego, że czas nadchodzi, jest to, że pierogi próbują wydostać się z garka. I 15 sekund. Pszt. Dejcie pozór, bo parzy war. Teraz kwestia kluczowa, czy one w środku będą faktycznie wyglądały tak jak na obrazku. Pokażcie. Ja tak średnio bym powiedział, ale przetestujmy. Ej, zajebiste są. Ale jako, że ja lubię na ostro i zjeść też, powiem wam 3 minuty roboty, parę złotych, a ile zabawy. Lidlowe pierogi z mozzarellą i grzybami dostają ode mnie Niklausowy znak jakości leniwego gościa, któremu się nie chce gotować. Także dzięki za uwagę, ja wracam do jedzenia. Wpadajcie na Facebooka, G2A, streamy, zostawcie łapkę w górę i czekam na wasze propozycje a propos kolejnych maszketów